이거 약주다 나이네 뭐이 가브로 뭐 이상가. 엄대 해와 샤반당 가사가데 지브라워. 와디보 파이티라. 시아리보 파이티라. tamza neng ma kalai kya so norok nukuna beseke shiari bai watai bai marangai tongkha wais pnom teke nugya ho ang winter season ta mashingo wais pnom teke watai bai tam hinai watai bai shiari bai ang nugya ho angkai tak lai ke tamza ni watai asak phai ga saimalia ashing rogo sete watai hingke ba kasang shinai nyuble angkai tini tam khaina ang tini fungo ang tabuk angko songnai Laiphang chakhwi wahan ruinai parani borok joto no lumui tongba kya especially cherai te okra borok bura burchi borok basically lumui tongba because borok ni immunity system weak bla ang hingka to kusuk mani no video rogo sajak thanai blog rogo sajak belai khano kuchuk kha takphan hamya ko bithi to chaina tongo hingkai ang ti kachang bai tuku blawan bagai da hamna ni leri tong khasi do hingkai abana tabuk kok bisi saya oi Laiphang chakhwi khlaigena norok bonai tong dio blog na payasak jorati te kaisa kok ani merchandise sokpai kha ani ro ang norok no funugane norok chumui funugane ang emne to ang norok no photo share khai kya but ang chumui funugane norok bahayang jak nai baidi omoke awan chomjak iko Laiphang tabuk obono ranai angoro Laiphang rekha som rekha mos rekha te wahan bor rekha ke obo tabuk kutugrathang kutukmani yagulo ang bermare nai chakhile songna po soda sikre tabuk o basi songra soda mana hasinai dogan thanau selrei tonga soda na halagin hari cherai asai nai ani nogo iko botu bunai serai man kha soda obisingo okay obo kutugia khu aro tabuk berma suguna singo oro ang mobile mount mobile ton manita amse himui ton prowasin flat chake kalai rekha mobile careful kenor use khaibe di tripod use khaibe no washu kalai thang tam bela ja tei kabang ra kha le chakhwi chombrum brum angom te hayengo tei washa bango tei washa komungo soda bango soda komungo amte haima tinle perfect ke khainai bermari pai khado oro tabuk khe soda rinani hor kom khaine kiruwa khanyo soda rakhang ke no wasim phena phayo tabu regana age angte kiru sakhi sonaro sugrin again ya ko te samar renai hake tarna khe boris re tholiya heken loklai rekhang saimali ang ozon ro sanai manai nei ta ala ho kutugoi ano kutukna phayo ano kutukna ni o hasingre nani markhan pogwang muyo mane omti chakhwi rogo ta pande lama rudiano ko ta khumbo tuisha no tuisha anta khumbo kore kya mak tham stong shu iko sanda to thok no saimali ya motomile phaiya hasing bahai rok phai dong ha tabuk ang jami blai kholina hagana tak bahai sorry bahai tabuk nge bithi sanya phi di pora mai sa khang tai ko jami blai
yang tike tui phai tong ayang ngo honggai chini kol ar motor Tiprajwk te obo honggai jami belang jami bu phangana phagin kene chibu gro tong kiru kaham kas nai mana nagra usta ko mo hai chibu heng tong a chibu ka kran shelet us kang hei ro oro se ang shida chibu gotam color khamu orange color bokrok te green color amte nugu yangon phaya ba ang kirma na bono 수 숙자 가모왕 수 되게 가모왕 어머 걸래 시아보 어머 걸래 무수 똥띠로 알라허 말라하 뭐나 수그라나 paste 카이레가 awan다 awang다 세미야 진이야 awan 할라요 yang gai mai bobok serizak di tabok tekisa tongoi nai awan renai tekisa mozigrat motom kha an chakhwi Laiphang chakhwi wow awan ripai khang ora tabok ke tebo motom na ni bagai tena nomor isinai Ara. Sawa Laiphang chakhwi thokjak comment khai sabai di. Sanang ya yakti sage nangu. Ang han chaiman thanai. Wah, motom suka. Mai sho khui tong shu. Ini kani ari wono ang letong namu chunga. Ang tabong mai cha shinai iko chakhwi amake dal bobo Laiphang bobo wak bahan si shinili iko mo wak bahan na ngai hang tau chai nai na tha thoka chawai pai nong na sawana baheng kha mai chai pai kha moi ke tamne khan khorang mai chai pai kha do ngai moi bo thoka chakhwi ang pa ba nei dong mani ba chakhwi pablia thik nong kha jodun thik nong kha thoka but asabo thoksuka hinmania because ang chakhwi asuk thongja gebla aban bagai asuk measurement rok saimia bomo busuk nai so but chai mandrom kha angke tabo ang babana te kutung muthung rogana bo tukuna hinane ngai sari ko malai lai sinai sari ko ang nongno ani mani mungsa phonongnai hingke oblog no nai tongdi paya sak jora tui choya woi nai tongdi so ang nongno sajak kaisa mani phonongnai nai ikobo no ta manei amse front camera te ultang tongja ang nongno video extra video khai phonogana abo ani merchandise Tiprajwk Namm ni sijak ang waisa nong na samani bione ka epo manu nei nei inge abono ani ro sok paika 299 keno man nai no rok bione ka epo thangai nai di te ang bong ni ori materials bong ni mo ang markhan chaja kha asake kahamri borok ko kayu just 299 be asagri kaham mana nei nei ang khaklaya ta but ori belai keno kaham oboni sikang ang te kaisa bo chumani amo hungkai black color ni amo chum thokjak suka ang gainorok chumna mu chungka hungkai epo thangi nai di te ukbangma bong ni product tongo te ukbangma bong ni ri tongo norok check khai nai bai di wow sarang aja suka 이거 찐이 철학 wow smooth tahu ke kon godrong madrang liya senam lagi ya nai thokata ta khe miling tongka amse o sorong no nasik tini baba tam hin chaiman tam sorkar ni rangbang jakhna ni sau gai tang gai ni singata sorok mang sinam ri toni ungke ni sau engka yang sagata hai sorok si hamyang ka mas nam nem bele borok polak besugri tongkhang ka ba obviously ba time bonang nai bele engka botonok di bonong ko yang ka bo saimi ta dunia ta mung tong tak se bokisa sori lumani ham
So norok o t-shirt no paina mo chungkang ke bionica airport thangine order mano 299 ke no manai te COD bo mani mano if norong ni jaga o COD accept khai ke hangke. Oh montri lai na bagi no army rok oroma tongta iko 1000 lai khayang te. Wah. Bo montri lai khasido da biplop de kus phayoga. Wah yang te bas nice na bagi interested. Okay. Iko yang kita nai na bagi khabro moi thanga. Ambulance butongo abo hungkai ora montri rong gari rong nai bekya tata rong bekya ngai ta buk jeng ko wa thang nai dukana parani dukana horo mui songnani ko yang klainya nai thoka horo mui songnani tam rok tong nai gina chakhwi simi tongkho mui chakhwi le kabang man tongkho ngai te mui mungsa thong ni mui bawan bagai abo sangin bagai dukan o tam tong manai gen nai petum tamo kudi chana kudi chana da oh ni chai le nai I remember myself, my name, forgot about all you tried to change, familiar. Go, bonus taka bay, bazar khai na para wo. Dukan malik le, kasi kire. Ang alu nanay, tomato nanay. Chin para ni dal puri chai nya phire busak thok. Ni dal bora. Ko sai bai nya khang solis ta kha. Mo bora thok suga. Etom. Nó thế da. Na sing tong wa no thana bagai. Uske marta ani bodyguard. Take hot tong na phaijak. Petum mo phayo kan logi logi. Iko yang ningnang. Ningnang. Bo bulum suka. Kongre rong man jagai tak sikisa hamsu. Ningnang. Ningnang. Tulung tulung. Tulung tulung. Hoku phayane. Ogan khara kai jima mo ni usarai rok susana. Anya hoku phayna agoi. Yang tis thanai. Gosh, hai ma mukha. Mukhe alu. Tao xong rồi nè. Bedroom. Good night. Lupa.